Well, let's watch Acharu. Igni keronni jige Ethiopia jigde kaseka. Yeah. Igni keronni jige Ethiopia Ertra wali tararseka. Nansobe. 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 Nansobe jollo. Nansobe jollo biyako. Igni keronni jige Igni keronni jige biyya jigde kaseka. Galma dhugaa ijaaruuf galma sobaa raaseka. Kalau bapak kan sudah. Galma dhugaa sida feedhaan inni Oh, exactly, of course. He read it to me. Galma dhugaa jaaladhaan inni ijaarranna boru. Itu abang buru. Utuma murtuu inora abbaan horu. Utuu addakkee murtuu inora abbaan horu. Inora abbaan horu. Abaye bacholoni neeku. Abuko. Este mana mandi zaman mana tak? Abaye ko baranam beeku. Abaye of nasassachisa. Abaye warri Ingilizi. Abaye xiyyaara tamaa oliga. Abaye warri Ingilizi. Abaye robbina tamaara. Abuko si fuddee badoofo. Abaye jaranna abara. Egaa sinangala. Acharu, Acharu. Agar hear this one. Dio. Abaye bacholoni neeku. Abuko himma marrachisa. Abaye ko baranam beeku. Abaye of nasassichisa. Abaye akkanatti seete. Abuko Halo. Matraya sih. Si kok ani jara kok mami anu sodaden silala ture tae tadi. Mal jada bakka. Onne korra na dubbatte bo onne korra. Lakka bo duga Oromo hunda ra dubbatte bekta gara Oromo hunda wan majur dubbatte.